betsy koa zalahy hafahafany teo merci Drake hira fagnomezana avy aminay atolotro rehefa iavy jiaby alefa tsara amin'ny raha zay io ny fisikinana tovovavy toy ny tovovavy araiky misy fomba araiky koa ata magnan'igny zay mbala izy fogna koa io tovovavy ampitovy vo mankôry tovovavy fô Lui faisait une bonne tovovavy là reo Au, pare izy. Ja.